Исус Мэссихьым илӏакӏ. Исус Мэссихь шъыпкъэу лӏагъа? А илӏакӏэм ихъэбар шъыпкъа? Пегъымбар Исаие къызэриӏуагъэмкӏэ, мый гуцафэ хэлъэп. Сыда пӏомэ, илъэсиблкӏэ Исус Мэссихь къэхъуным ипэ, Тхьэм мы гущыӏэхэр пегъымбар Исаие игу рилъхьи, къыриӏогъагъэх. Исус Мэссихьым пае бзэджашӏэхэм ягъусэу лӏэщт, афэдэуи хъугъэ. Шъыпкъэ, Исус цӏыфмэ яӏэӏекӏодагъ. Дунаем икъэублапӏэм ипэ Тхьэм аштэу иухыгъэти, Исус лӏи, лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ. Тхьэм Исус дунаем къызфигъэкӏуагъэр цӏыфхэм япсэкӏодым япай къурмэн хъуныр ары. Зипсэкӏодхэм яфыӏегъожьхэу а къурмэныр зыдэхэрэ Тхьэм идэщтых. Тхьэм мыфэдэу иӏогъагъ: Псэкӏод зимыӏэ зыгорэм илъ игъашъэу мылӏэмэ, Тхьэм цӏыфхэмэ япсэкӏод яфигъэгъущтэп. Псэкӏод зимыӏэр ары псэкӏодхэр зыпщыныжьын зылъэкӏырэ. Псэкӏод имыӏэу щыӏэгъэ закъор Исусыр ары. Типсэкӏодхэм яшӏыфэ ишти, ежь илъкӏэ ипщыныжьыгъ. Типсэкӏодхэм япае ипсэ итыгъ. Исус зэрэлӏагъэр сыд? Зэрэлӏагъэр мыры. Ипыймэ Исус яубыти, Пилатэу а хэкум ирумыпщ едаохэу фащагъ. Мы лӏым тицӏыфхэр къигъэбырсырхэу, сэ сыпащтыхь иӏоу, тетыубытагъэзэ, къащэм еӏулӏ раӏуагъ. Ар зыраӏом, Пилат Исус еупчӏынэу иублагъ. Еупчӏыгъэ нэужьым, Мы цӏыфым пхэндж зи хэслъагъорэп, къин горэ езгъэщэчынзы, стӏупщыжьыщт иӏуагъ. Ау адрэхэм яӏуагъ, Мы цӏыфым игъогу цӏыфыбэ тет, зыутӏыпщыжькӏэ, пачъыхьэм уриныбджэгъужьэп. Пилат а къаӏуагъэхэр зэхехым, къыӏуагъ. Ащыгъум шъо шъущи, шъузыфаер тешъулъхь, сэ зи пхэндж хэслъагъорэп. Етӏуанэ ахэм япашъхьэ иӏэхэр итхьаӏижьи, мы лӏым илъ сэ къыстерэмыф, иӏуагъ. Адрэмэ яӏуагъ, А илъ тэри тиӏялэхэми къыттерэф. Джащыгъум Пилат Исус къащэм раӏулӏынэу дзэм илӏхэм яритыгъ. Исус Пилат иунэшхо ращыжьи, икъащ ыхьызэ, зыщаукӏыщт чӏыпӏэм ящагъ, цӏыф купышхуи лъыкӏуагъ. Исус ипыйхэм яӏэӏекӏыжьын илъэкӏыщтыгъа? Адэ, илъэкӏыщтыгъ. Ау ежь пае Тхьэм игущыӏэ тхыгъэм цӏыфхэм япсэкӏодхэм япай зэрэлӏэн фаер зэритыр ишӏэщтыгъ. Ай пай Исус мый фэдэу иӏуагъ, Пегъымбархэм сэ спай къаӏогъэ пстэури къысэхъулӏэн фай. Арызы Исус къащэм раӏулӏыгъ. Къащым зыраӏулӏым Исус къыӏуагъ, Сят, мы цӏыфхэм къафэгъэгъу, яшӏэрэр яшӏэрэп. А мафэм сыхьат пшӏыкӏутӏум щегъэжьагъэу сыхьатыр щым нэс дунаер шӏункӏ къэхъугъ. Дунаер шӏункӏ хъугъэти, Исус зэрэлӏагъэр чыжьэхэми къашӏагъ. Дунаери къэсысыгъ, цӏыф лӏэгъэ ӏаджи къэтэджыжьхи, къалэм дэхьагъэх. Цӏыфыбэмэ ахэр ялъэгъугъэх. Исус зэрэлӏагъэм пай ипыйхэр ай текӏуагъэхэу яшӏошӏыгъ. Исус иныбджэгъухэмэ ӏошъхьэ цакӏэм хэутыгъэ кхъэунэ горэм ӏуалъхьажьыгъ. Пшъэми мыжъошхо ӏуагъэукӏорэягъ. Дин пэщэшхомрэ фарисайхэмрэ кхъэунэм ухъумакӏохэр пагъэуцуагъэх. Исус лӏагъэ, ау аикӏэ ухыгъэп. Лӏэныгъэм ар иубытышъугъэп. Ящэнэрэ мафэм лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ. Цӏыфыбэхэм ялъэгъугъ. Зы мафэ горэм нэбгырэ шъитфым ялъэгъугъ. Ар хьэдэджадэп, псау нахь. Сыда пӏомэ, игъогурыкӏохэмэ ядэгущыӏагъ ыкӏи ядэшхагъ. Исус игъогу рыкӏохэрэмэ ащыщэу Томас зицӏэм Исус къызэрэтэджыжьыгъэр ишӏошъ хъущтыгъэп. Мый фэдэу иӏуагъ. гъучӏунапӏэхэр Исус иӏэхэм ятесымылъагъомэ, сиӏэхъуамби а гъучӏунапӏэмэ ятесымылъхьэмэ ыкӏи сиӏэ Исус ибгъу тесымылъхьэмэ, сшӏошъ хъущтэп. Мэфэ заулэ тешӏагъэу игъогу рыкӏохэрэр зызэӏукӏэхэм, Исус къахэхьи, Гупсэфыгъо къышъуфэхъу ыӏуи ариӏуагъ. Утӏанэ Томас риӏуагъ, Уиӏэхъуамбэ мо телъхь, сиӏэхэм къаплъ, уиӏэ къэщэйи, сибгъу телъхь, пшӏошъ мыхъоу ущымытэу, шӏошъхъуныгъэ зигъаӏ. Утӏанэ мэфэ тӏоӏитӏукӏэ Исус чӏым щыӏагъ. Игъогу рыкӏохэрэмэ ядэгущыӏагъ ыкӏи ядэшхагъ. Ытӏанэ Тхьэм игъусэнэу чӏым икӏыжьи уашъом дэкӏоежьыгъ. Дэкӏоежьыным ипэ Исус игъогу рыкӏохэмэ яриӏуагъ, Шъукӏуи, зэхэшъухыгъэхэмрэ шъулъэгъугъэхэмрэ цӏыф пстэуми яшъуӏожь. Дунэе ублапӏэм щегъэжьагъэу пегъымбархэм яжьэкӏэ Тхьэм цӏыфхэр къигъэгугъагъэх, Мэссихьыр дунаем къэкӏонзы, цӏыфхэм япсэкӏодхэр ятрихынзы, мыкӏодхэу къызэригъэнэжьыщтхэр. Мэссихьыр къэкӏуагъ, ау пачъыхьэм фэдэу къызэрэмыкӏуагъэм пай цӏыфыбэхэм яшӏэжьыгъэп. Ыджы Исус зыдэу игъогу рыкӏорэ сыхьатмафэ ежьагъ, иди къакӏорэ ӏуигъэкӏыжьыщтэп. Исус псэу зэпытыщт. Тхьэм пегъымбар Даут игу къырилъхьи, Исус Мэссихьым пае ми фэдэу къыриӏогъагъ. Ежь ипкъ шъущтэп. Пегъымбар Даут зэриӏогъагъэм тетэу, Исус лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьи, уашъом дэкӏоежьыгъ. Зы мэфэ горэм уашъом къехынзы, дунаеми цӏыфхэр зэхидзхэзэ, хьыкум ятыришӏыхьащт. Тхьэм Исус ахърэт мафэм а хьыкум ӏофыр ышӏэнэу иӏэ зэрэрилъхьагъэр Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм ярыт. О иджы Исус уфэмыемэ, а мафэм ежьыри къыпфэежьыщтэп. Иджы уипсэкӏодхэм уафыӏегъожьмэ, Исус уигу илъынэу уфаемэ, уипсэкӏодхэр къыфигъэгъущтых. Ащыгъом узылӏэкӏэ, ежь егъашӏэм уригъусэщт.